Yavaş yavaş sağ. Ayağına da dikkat edin. Bakma. Şu ayağını yavaş geliyor lan. Ayağına da dikkat edin. Oo, bu kadar da bak. Ay sizin benim ya. Çekin şunu ya. Ama sen ne oldu ya? Yemin olsun sen var ya. Ya geçene bu çiçekleri. Ya ne oluyor bu? Tamam. Araya sıkıştır ver tamam. Aynen. Kurtar aynen. Arkadan biri daha yapsana. Ne tabakın bir tekerleri daha Şöyle oldu şimdi bak. Tekerlere basın da kaymasın. Hadi man geçin man. Ama teker dayasın biri. Ya teker kaymaz. Hayır. Ortaya beklesin boşuna. Teker daha nereye geçsin? Hüsnü sen tekerleri ayarlayın. Aynı var. Aynı. Ulan ne oluyor sen? Hangi bakalım ya? Gel. Ulan. Şu aynı şeydekileri. Ya biz öyle yaptık. Dikmeyi bulalım. Dikmeyi. Bekle bayan. Nereye? Oy kolay gelsin. Yok kolay değil. Haydi. Haydi bak. Haydi. Tamam ses yok. Hadi. Tamam mı? Ya sen çok Olmadı bak kalktı. neden olmasın? Olmadı lan böyle. Ya her gün oraya gitti. Yanlık duracak mı? Ya çok var. Lan gelsenize buraya. Aya. Kalktım tekerle sıkıştılar. Ay. Dur, fazla kalkma. Tamam dur böyle. Ay gidiyor mu? Ulan dayasanız da şey var. Ulan salma. Abi çabuk da hekimi de. Taş getirme lan. Bana ne güzel arabasında. Salıverin geriye ya. Böyle. Olmaz sen nereye koyuyorsun ya? Ulan olmaz kayıyor o. Koy böyle. Dikmeyi de Onu koydun bu tarafa açar araba. Ya dikme vuracağız. Koysana ama. Taş koy. Tekerin altına. Aşırı var aşırı. Oğlum kutuyu falan yok mu ya? Tekerin altına taş gel be. Ulan şu arabayı bir aşırı. Ama sen laf dinliyor musun? Tekerin altına taş koyuyor. Muhtaç çektir ama. Tekerin altı var ya tekerin altı. Amca. Salma olmaz. O zaman ulan aşırı şunu aşırı. Ama kayakları amca bu. Muhtar. Abi o olur mu? Salma öyle oğlum Allah aşkına. Muhtar aşıralım tekerleri ya. Tekerleri iyi bakın bir. Bu koyalım hadi. Ulan az da aşırsak. Abi şu tekerlerin altına birer taş koyacağız tamam ya. Tamam hadi. Ya kaldır. Ulan aşırı şunu bir aşırı. Az kaldı. Aşırı. Tamam koy. Tamam koy. Koy takozu. Al bari. Or olmadı. Koy ver. Ben niye sana koy ver. Ara pele koy der ya. Bu ama da şu topu iki koyacaksın. Ulan teker bana dikmedik. Vallahi götürüyor. Koçer 8 almadım üstüne ölçek çekelim ya. Yine bir dikmeyi kenara. Dikmedik. Orada var bak. Arka tarafta. Gel. Şu dikmeleri güzelim. Emrin arabası. Abi ya. Olmaz lan. Yüksek olsun. Ulan bu sağlam. Yürüyor mu yapmış ya? Bana koy. Onlar olmaz. Ulan sen çekelim öyle üstümü nasıl? Aslında öyle yapacaktım tabii. Havan yere mi gelsin? Lastiklerin. Ama tabii bu sayede diferansiyele bak. Diferansiyelden soğuk koyalım. Gibi götürüyor. Diferansiyele bakma. Hizar kevin oldu. Öğlen namazdan sonra araba çalışır Allah bilir zaten. Şöyle anladım. Yeni sokacaksınız siz. Şanzıman komple inecek. Biz bunu vites kolundan sokmadık. Yukarıdan iner sokarsın. Asıl camı açık koyacaksın. Altına flex ile yarı verim oradan tutuyor. Abi vites kolundan nereye sokuyorsun? Olmaz sağlığa. Çatırıyor bana bak lan. Ulan gene iyi haydi az daha kalktın da yaktın bu tarafa ya. Ama senin karışman var amca bundan sonra. Hep muhtar öyle. He. Abi ya yapacağı da hiçbir şey yok. Az daha geldik şuraya. Gel bu yana ya.
Şey yok. Hakikaten yatsa ondan sağlıklıymış. Tabii yatsa hiç olmazsa tam yatsa dedim ya yatırma. Ortalıkta tertemi dinleyen yok ki. Bu ortama durur tamam. Burada en büyük kim nasıl? Yatırmam bir daha. Ulan oynaman gayri. Aynen tam şeye verir. Yana koy. Gelmez gelmez. Tabii muhtarım bize de öyle. Hatırım niye abi? Ya içine girer sökersin orayı. Camı kesseniz. Cam çıkar ya camdan bir şey. Bundan sonra kanır böyle. Yo cam çok basit çıkar. İstersen komple bir dakika. Osman'ın yeri kanı da çıkmam burada. Tamam tamam hadi. Ya zahmet bile sağ olun. Getir anahtarı var ya, getir. Buradan şu sakınca bir şey var böyle. Vallahi. Hasta gör abi ya. İbo sen nerede kaytarın? Ne oldu muhtar bey? Araba 2 saattir araba yapacağız. Nasıl kaldırdınız paşa? Çık koyla. He? Ne arabası oldu? Zel abinin araba tamam. Çalıştırır mı? Çalıştı tabii. Sabah çalıştırmaz da akşam çalıştırır. Tamam çalıştırır mı? Kalorifer şeyi de patlamış. Ahmet abi ben nereye gitmedik vallahi. Kalorifer iptal ettik şu anda. Anadolu kim kesti atıyordu bura? Ben. Nereden kestin? Üstüne kar topluyor çadırın ya. İyi biraz daha buna söyleyeyim. Haydi tamam. Biraz daha bu kadar. Muhtarım arabayı kaldırıverdin. Sökmeden gidiyorsun Ahmet kendi başına uğraşacak. Biz de burada öbür araba bakacağız. Tamam. Ama